A lu ai, Madu Yesu hkrung rawt ai laban nhtoi rai u ga, Chyum daw npawt ni hpe hti na nngai, Pru Mat Wa ai laika daw kaba 17, daw kaji 6. Yu u, Horeb bum na lunghkrung ntsa hta na a man e ngai tsap nga na rin nngai. Nlung dai hpe nang kayat na wu ai rai nna, amyu masha ni lu na matu, dai kata na ntsin lui pru na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Mawshe mung Israela agyi salang ni a man e shingdi galaw wu ai. Pru Mat Wa ai laika daw kaba 33, daw kaji 21 kaw na 22, yu u, nye a makau e shara langai mi nga nga ai, dai lunghkrung ntsa e nang tsap nga na rai ndai. Shing rai nye a hpung shingkang lai wa nga yang, nang hpe dai lungkran e ngai bang da nna, ngai lai mat wa hkra, nang hpe nye a lata hte magap da na de ai. Petru a shagun dat ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 6. Kaning rai nme law, yu u, lata la ai hte hpu la ai jut na nlung gaw, Ziun hta e ngai gaw de se ai rai nna, dai hpe kamsham ai wa gaw kaya kahpa n hkrum na ra ai, nga nna laika hta rawng nga ai. Mungga ga baw, shingbyi lunghkrung. Chyum laika hta rock ngu ai, lunghkrung, lungtawn, lungkring lung ngu ai ga si hpe 140 lang mu lu nna, stone ngu ai, lungdin tawng, lungdin kasha ngu ai hte seng nna, 240 lang mu lu ai majaw, nlung hte seng ai ga si ni 400 lang daram lang da ai hpe mu lu nga ai. Ga shaka ningnan hta Yuda ni ndang ai hpe hkrum na Madu Yesu gaw Karai Kasang a nawku Htingnu ngu ai Ziun hta gaw de da ai, lata la ai hte hpu la ai jut na nlung ngu nna, Petru shagun dat ai laika 1, daw kaji 2 kaw na 6 hte Roma laika daw kaba 9, daw kaji 33 hta tsun da ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 4 hta, Hkristu gaw lunghkrung rai nna, wenyi lunghkrung kata na pru ai ntsin hpe Israela myu sha ni lu ai lam kasa Pawlu tsun da ai. Chyum laika hta nlung hpan amyu myu nga ai hta na, myu lahkawng hpe myit yu sa wa ga. Langai, kayat hkrum ai lunghkrung. Pru Mat Wa ai laika daw kaba 17, daw kaji 4 kaw na 6 hta ndai lam ni hpe mu lu na re. Karai Kasang gaw Israela shawa hpung hpe Egutu mung mayam prat na woi shalawt wa ai hte, shara mi kaw na shara mi de htawt hkawm nga ai shaloi, Sina namli kaw nna Rephidim dabang e hkring nga ai ten, shanhte lu na hka n nga majaw, Mawshe hpe aput apai re galaw ma ai. Mawshe gaw, ndai ni ngai hpe nlung hte kabai sat hkyen nga masai, kaning di na ta ngu, Karai Kasang hpe akroi anoi hpyi nem ai shaloi, Karai Kasang gaw Horeb bum ntsa na lunghkrung langai hpe daw hkrawng hte kayat dat yang, amyu masha ni lu na ntsin pru wa na re ngu, mahtai jaw ai hte maren galaw ya sai. Ndai lam hpe yu nna, mara n nga ai nlung hpe hpa majaw kayat a ta ngu ga san mayu na re. Mahtai langai lu ai gaw, mara n nga ai nlung hpe kayat ai majaw, mara lu ai shinggyim masha ni mara lawt lu ai. Lahkawng, nlung kaw na pru ai ntsin hpe lu nna asak lawt na matu rai nga ai. Mawshe nlung hpe kayat nna shaning 1800 daram na yang, mara n lu ai Madu Yesu gaw shinggyim masha ni mara lawt na matu kayat hkam ya sai. Wudang ntsa asai hkaw ya ai hte htani htana asak ntsin hpe shalwi ya nga ai. Madu Yesu nan mung Samari numsha hpe shi gaw, shi jaw ai asak ntsin lu ai wa kadai mung bai n hpang gara ai hte, htani htana asak lu la na lam tsun nga ai. Dai lam hpe na ai Samari num mung, mare masha ni hpe tsun dan nna, Madu Yesu hpang de masha law law hpe bai woi sa lu ai hte maren, kamsham ai hpung hpung masha anau ni mung, asak ntsin Yesu Hkristu hte masha yawng hpe mai shachyen ya nga ai. Lahkawng, shingbyi lunghkrung. Pru mat wa ai laika daw kaba 33 hta, Mawshe gaw Karai Kasang a htoi kabrim ai hpung shingkang hpe mu mayu ai ngu hpyi shawn yang, Mawshe a man Karai Kasang a hkyik hkam ai hpung shingkang nhtoi shalai dat nna, Karai Kasang hpe mu lu ai wa kadai mung hkrung lu na n re majaw, Yehowa gaw shi a myi man hpe madun ai. Rai timung, dai yang e nga ai lunghkrung ntsa e sap nga shangun nna, dai htoi kabrim ai Karai Kasang a hpung shingkang lai wa ai shaloi, lunghkrung lungkran e Mawshe hpe bang da ai. Karai Kasang gaw lai mat wa ai ten du hkra, shi a lata hte magap da ya ai majaw, Mawshe gaw Karai Kasang a shingma hpe mu lu tim, asak lawt lu ai chyeju hkam la lu ai. Ndai lam hta Mawshe hpe lunghkrung ntsa e tsap shangun ai hte lunghkrung lungkran e bang da ai ngu ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang grai san seng ai majaw, n san seng ai shinggyim masha ni gaw Madu Yesu ngu ai lunghkrung ntsa tsap shingbyi yang, asak lawt ai chyeju hkam la lu na rai nga ai. Ndai prat hta nang ngai yawng a matu kayat hkam ya ai lunghkrung ngu ai Yesu Hkristu hpe hkye la Madu hku shingbyi yang, htawm prat hta hkyik hkam htoi tu kabrim ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu lu na, nawku lu na rai nga ai. Dai re ai majaw, htani htana shinglum lam jaw lu ai lunghkrung ngu ai Yesu Hkristu hpe shingbyi ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hpe ginlen dat ya nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang grau ai chyeju jaw u ga. Ntsa hkrung hkrun lam hta, nye a pyengdin nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye matu, nye lunghkrung, nye a shingbyi nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingbyi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la matu, lam woi ya nga ai, o Madu. Haleluya, shakawn nga na, nye a shingbyi lunghkrung. Haleluya, shakawn nga na, nye a hkye la matu, lam woi ya nga ai, o Madu hpe ngai shakawn nga ai, nye shingbyi, nye lunghkrung. Ngai shakawn nga na, nye shingbyi, nye lunghkrung.